Ay, sa tatlong polo. Let's go, let's go! Tandaan ka, ha? Opo. Tandaan. This way, this way. Tatlong polo. Pak dol, pak dol. Pak dol. Tara na dol. Oh, ganda dito. Tik doon. Grabe yung ko doon. Hindi ko abot yung dagat dati siguro dito. Wow! Kita niyo yun? Yun! Adadama lang. Wow! Tandahan ka dyan. Opo. Tatlong pulo, biskusos. Pakpak dol! Yung aga na... Siguro abot yung dagat dati din. Kasi parang may coral din eh.